Pelage de rage s'enfuit dans l'autre direction, puis suivit Jolie Plume le long d'une série de fissures qui les menèrent jusqu'à une petite corniche juste sous le plafond. Tapis près de sa sœur dans cet espace réduit, il contempla la scène en contrebas. Les chats des montagnes restaient au-dessus de leur cachette, paralysés par la peur. Crève-de-Ronce s'était lui aussi mis à l'abri, sur une autre corniche, juste au-dessus de Nuage d'écureuil. Il montrait les crocs, l'air aussi féroce que l'énorme bête. Pelage de rage n'entendait pas ce qu'il disait à l'apprenti, mais il le devinait sans peine. Le guerrier gris paniqua en cherchant des yeux Pelage d'or, puis la repéra qui sortait la tête d'une crevasse à mi-hauteur, près de l'entrée. Ne manquait que Nuage noir. Soudain, il sentit Jolie Plume se raidir à côté de lui. Elle murmura « Oh non !» L'oncro escaladait la paroi, presque juste au-dessus d'eux. Pelage de rage aperçut un instant ses yeux, d'une noirceur terrifiante, puis le fauve retroussa les bobines pour éveiller d'effroyables crocs baveux. Nuage noir laissa échapper un cri terrifié. Le coincé dans une fissure au niveau du sol, trop peu profonde pour l'abriter, il essayait désespérément de se presser contre la roche pour échapper aux griffes mortelles. Pelage de rage sentit son estomac se retourner. Tout allait de travers. L'oncro avait ignoré l'appât, préférant s'en prendre au félin. Il aurait bientôt attrapé le Nuage noir, et la mission du clan des étoiles serait compromise. Comment les 4 clans pouvaient-ils ne devenir qu'un si l'apprenti du clan du vent mourait? Pelage de rage se maudit. Il était impuissant, parce qu'il n'était pas le seul sauveur annoncé par la tribu de la chasse éternelle. Sa fierté stupide l'avait aveuglé. Jolie Plume gémit près de lui. Nuage noir, elle regarda longuement Pelage d'orage, les yeux emplis d'amour et de tristesse. J'entends les voix, maintenant, chuchota-t-elle, c'est à moi de jouer. Puis Pelage d'orage la sentit bander ses muscles avant qu'elle comprenne ce qu'elle faisait. Elle bondit, non pas vers le sol, mais vers le plafond, entendant ses griffes dans une des pointes rocheuses les plus effilées, avec un crissement qui fit frissonner Pelage d'orage. Non hurla-t-il. Jolie Plume poussa un cri effroyable. Emportée par le poids de la guerrière, la roche céda et la pointe se détacha du plafond. Piquant droit sur l'oncro, le fauve leva la tête. Son grognement guttural se changea en plainte lorsque l'épine rocheuse le transperça de part en part. Il s'effondra, pris de convulsions. Jolie Plume roula près de lui. Glissant sur la roche, Pelage d'orage se rua vers elle, ignorant la douleur de ses griffes arrachées dans la descente. Jolie Plume gissait à terre, inerte, les yeux clos. L'oncro frémissait encore, tandis que Pelage d'orage s'arrêtait près de lui. Le fauve fut secoué par un dernier soubresaut, puis mourut. Jolie Plume, murmura Pelage d'orage. Du coin de l'œil, il vit Nuage noir s'extraire de sa fissure pour venir se tapir près de lui. Jolie Plume, répéta l'apprenti du clan du vent au désespoir. Jolie Plume, réponds. Elle ne bougea pas. Son frère leva la tête et constata que leurs compagnons de la forêt s'étaient approchés, ainsi que des membres de la tribu qui, malgré leur peur, avaient quitté leur cachette. Il reporta son attention sur sa sœur et vit ses flancs se soulever faiblement, signe qu'elle respirait toujours. Elle va s'en sortir. Sa voix se brisa. Forcément, elle a une prophétie à accomplir. Nuage noir rampa jusqu'à sa touche de la fourrure de Jolie Plume. Il s'emplit de son odeur, puis commença à lui donner des tendres coups de langue. Le sang qui s'échappait d'une coupure sur l'épaule de l'apprenti macula la fourrure de la guerrière. « Réveille-toi, Jolie Plume, souffla-t-il. Je t'en prie, réveille-toi. » Aucune réponse. Un parfum douloureusement familier enveloppa soudain Pelage d'orage. Rivière d'argent, murmura-t-il, la tête levée, près de l'entrée de la grotte, où les rayons de la lune filtraient à travers la cascade. Il crut discerner une silhouette au pelage argenté, à peine plus qu'un reflet de lumière, mais la voix triste résonna clairement dans sa tête. « Oh, Jolie Plume !» Tout à coup, Nuage noir recota. Pelage d'orage s'arracha sa vision et s'aperçut que sa sœur avait ouvert les yeux. Il prononça son nom en tremblant. Elle tourna la tête. « Scylla, mon frère, il te faudra rentrer seul, murmura-t-elle. Sauve le clan. » Son regard se posa sur Nuage noir. Pelage d'orage y vit brûler tout l'amour du monde, un amour plus fort que tout, au-delà des clans. Tu crois avoir 9 vies, pas vrai? Je t'ai sauvé. Arrange-toi pour que ce soit la dernière. Jolie Plume, non! Nuage noir arrivait à peine à parler. Ne me quitte pas. Ne t'inquiète pas, son murmure était à peine audible à présent. Je serai toujours près de toi. Puis elle ferma les yeux et ne parla plus.